Saam number 105. Pathian le a minung pawl. Bawipa ih hnenah lungawi thu sim uhla, a min cu aupi uh. A thil tuahmi cu miphun zate hnenah sim uh. Bawipa hnenah hla sa uh. Amah thangṭhatnak hla sa uh. Mangbangza a tuahmi pawl cu phuang uh. Amah ih ta kan si ruangah nan lungawi uh. Bawipa riantu hmuahhmuah in nan aipong uh. Bomnak dilin Bawipa ih hnenah feh uh. A mithmuh ah um ringring uh. Nannih a siahhlawh Abraham ih tefa pawl, a hrilmi Jakob ih tefa pawl, a nasa zetmi le mangbangza a thil tuahmi le a thuṭhennak pawl cu cing ringring uh. Bawipa cu kan Pathian a si. A thukam cu leilung pumpi hrang ah a si. A thukam cu kumkhua in a nungter ding ih a thutiam cu san 1000 tiang a tlung ding. Abraham hnenih a thukam le Isak hnenih a thutiammi pawl cu. Bawipa in Israel hnenah kumkhua daih in thukamnak a tuah. Jakob hnenah san siar cawk lo hrangih thutiamnak a tuah. Kanaan ram ka lo pe hai ding, nan ro a si ding, a ti. Pathian ih minung pawl cu mi malte an si, ram sungah mi vakvai an si, ram khat ihsin ram dangah an thawn, miphun khat ihsin phun dang hnenah an cer. Asinain Bawipa in zohman a hremter lo. Amah humhim dingah siangpahrang tampi a kawh. Ka hrilmi ka siahhlawh pawl daihlang uh. Ka profet pawl tisiat hlah uh, tiah Bawipa in a ti. Bawipa in a ram sungah paam a tlungter ih an rawl hmuahhmuah a lak ṭheh tikah sal ih zuarmi Josef cu hmaiah a rak thlah sung a si. A ke cu thir cikci in an ṭem, a hngawng ah thir kual an thlai. A thu simcia a kim hlan lo, Bawipa ih thu in miding a si kha a langter. Cule Izipt ram siangpahrang in a thlah, miphun tampi uktu bawi cu a luatter. A ram uknak hotu biak ah a ret, a ram sung hmuahhmuah uktu bawi ah a tuah. Siangpahrang kut hnuai ih bawi pawl tlunah thuneihnak a pek. A thuruanmi pawl tlun khalah thu a neih thei a si. Cule Jakob cu Izipt ram ah a vung ih cuih ram ah cun a um. Bawipa in a minung pawl cu a phunzaiter ih amah hremtu pawl hnakih a cakter hai a si. A minung pawl hua ding le a siahhlawh par ih midepte si dingah Izipt mi pawl ih thinlung cu a letter a si. Cule a hrilmi a siahhlawh Moses le Aaron a thlah. Pathian ih mangbangza thil an tuah ih Izipt ram ah thil khuaruahhar an langter. An ram sungah thimnak a thlengter. Asinain Izipt mi in a thupekmi an thlun lo. An ṭilva pawl cu thisen ah a cang ṭheh ih an nga pawl a thiter ṭheh. An ram cu butlak in a khat, an siangpahrang inn tiangin a khat a si. Pathian ih thupek ih an ram cu thothe le fikfa in a khat. An ram sungah ruahsur ai ah rial a tlakter ih nimtla a kauter. Sabit kuang le theipi kuang pawl a siatsuah ih thingkung pawl a kiak ṭheh. Amah thupek in kharbok an ra, siarcawk loin an ra a si. Ram sung ih thinghnah le hrampi an ei ṭheh. Thlaikho hmuahhmuah an phiatbul ṭheh. Izipt mi innsang hmuahhmuah ih fapa upa bik a that ṭheh a si. Cule Israel mi pawl a suahpi. Anih in an sui le an ngun tla an keng, an zate in micak le miharhdam hlir an si. Israel mi pawl an suah tikah Izipt mi pawl cu an lung a awi, ziangahtile an ṭih zetmi an si. Pathian in a minung pawl ih tlunah khuadur a umter, zan ah tleunak petu ah meisa a vangter. An hnenah an dil ih vahnim a pek, vancung ihsin rawl a pek ih khop zetin an ei a si. Lungpi a ongter ih tidai a phut, nelrawn ah tiva bangin a luang. A siahhlawh Abraham hnenih a thukam thianghlim kha a cing ringring a si. Cutin a minung pawl cu lungawi zetin a suahpi. A hril ciami pawl cu hlasak le auphah in a hruaisuak hai a si. Miphun dang pawl ih ram cu a minung hnenah a pek, a thlawh ciami lo cu a coter hai a si. A minung pawl in a daan an thlun ih a thukam pawl an thlunnak dingah a tuah ṭheh a si. Bawipa cu thangṭhat uh. Salm number 105.